Pamiarsa, sayan ngelahnyané panglimbak pandemi COVID-19, janten mawasana majeng samian angga. Silih tunggilnyané kacihnayang ring Denpasar, antuk akéhnyané pamikarya sané dirumahkan tur kakeniang PHK. Manut Kepala Dinas Tenaga Kerja dan Sertifikasi Kompetensi Kota Denpasar, I GA Rai Anom Suradi, data puniki wantah saking krama sané madué KTP Denpasar. Para pamikarya inucap 80% saking baga pariwisata. Kawéntenan puniki sayan nincap daweg rahina Soma, tanggal 30 Maret. Akéhnyané pamikarya ngantos 702 diri sané sampun dirumahkan olih perusahaan genahipun makarya tur kajantenang durung wénten sané kakeniang PHK. Perusahaan sané sampun medalang laporan indik merumahkan pamikarya ngantos mangkin akéhnyané 173 perusahaan. Ring kawéntenan inucap, akéhan perusahaan saking baga pariwisata sakadi rekreasi wisata, perjalanan wisata miwah hotel. Ngenénin indik soroh perdagangan sakadi supermarket kasayubin olih Disperindag miwah Dinas Koperasi. Baga pariwisata sampun kajantenang keni pawasana kaon COVID-19, santukan nénten wénten pangrauh wisatawan ka Bali. Tiosan baga pariwisata kakantenang kantun sida mamargi. Asapunika taler wénten taler perusahaan sané nglaksanayang pemotongan gaji. Akéhnyané wénten 5%, wénten taler 25%, nanging kawijakan inucap anutin saking suang-suang perusahaan. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.